Belaino uanama singsa mampli kasai phaikha Korbuk sub division bai khopjak Korbuk school ni ground no kaisa sorkar ni hoite je jeans hinwi kaisa aro kai swnamjakmani, abo je jeans khaijaknai abo joto kaham khe swnamjak ya hinwi koktwmani bisingtwi sai mankha je nut je o simit je abo je phobwi hako phobwi mani abo joto loose hinwi koktwmani bisingtwi sawi mankha, nut rok joto tight rijak ya. Aro o khoroksa takhuk, khoroksa takhuk swrai swrai khe koktwmani bisingtwi swrai swrai khe kok sawi khna rikha. Khwnai naidi boni khuktwi twmarok hwnwi sakha. Je omo je oro swnamjakmani koidin, koidin romwi omo samung khaijakha? Tei ek sapta se wngkha na. Omo je loose rok wngmani bahai khe loose wngkha abo? Amo borok amo bona thike swnamliya na hinkhe chwrai rok bo daily no use khai kai tongnaima bagwi loose rok nut rok ekdom loose wng thangbaikha hinkhe tei chwrai rok bo mangni maktham derama nukha. Ek sapta romwi oro samung tangjakmani wngkha, omoni pore khe chwrai rok onek kwbangma no gym rok oro rogo khaibaio kintu ba samung de chaya khe swnamjak kha na, twma khe swnamjak kha le siya, nut rok loose tei omo paka rok kakjak rok si tei omo chwrai rok bo onek no dera kha oro, baksa hinkhe yakung rok bo kok bai kha. Hambai.